Nasir belum gue beliin pakaian lagi. Oh. Gue juga belum punya pakaian ini. Kalau gue masih bodo amat dah, pakai pakaian rombeng juga. Kasihan si Nasir ini dia. Mau jual kebo, ya emang udah gue jual kemarin sepasang. Mau jual tanah, lah tanah siapa yang gue jual? Emang tanah segini-gininya. Pusing dah pusing. Susah bener dah zaman sekarang mah. Lah dulu mah gua kalau mau lebaran nyari tukeran duit baru buat bagi-bagian ponakan, saudara. Lah sekarang mah boro-boro duit baru. Yang kucel kalau ada gua setrikain biar halus lagi tuh duit. Lah terus ini ponakan sama saudara kalau kemarin bagaimana ini? Gua bagi apaan ya? Ya lokan, gue bagi biji ketapang sama kembang goyang doang. Dia ngeres dah tuh mulut. Aduh. Alhamdulillah lagi dapat rejeki ini. Pengen buat beliin si Nasir peci ini gua. Pas kalian baju buat bapak si Nasir ya, emang gue lagi banyak banget salah sama dia, bikin kesel mulu. Cuma gimana ya? Ah, gue beliin dah. Gue beliin dulu dah. Lebaran dikit lagi. Udah berapa kali lebaran gue belum beli baju buat nyak gue nih. Kayaknya di sana udah pasar malam dah. Ah, gue cari baju ah buat nyak gue. Kali aja dapet. Alhamdulillah, gue beli ini peci buat si Nasir. Seneng nih dia pasti. Baju juga udah nih buat bapaknya si Nasir. Alhamdulillah. Bapaknya si Nasir ada kagak di rumah ya? Gue tunggu di mari dulu dah. Kali aja udah lewat ntar. Ah, tapi jam segini mah kayaknya bapaknya si Nasir udah kagak bakalan keluar rumah dah. Apa gue ke rumahnya aja ya? Ntar bae dah. Semua ngadem gue di mari. Tumben amat ini bocah kagak ada pisan. Kagak pada nongkrong apa ya? Bosen banget sendirian gue. Ini dari mana, Om? Di pasar malam. Ngapain? Ini nyari-nyari baju buat nyak gua. Oh. Dapet juga akhirnya. Daster. Mantap dong. Capek banget. Rame banget sono. Orang udah kapan tahu. Ya, pada nyari baju, PSBB mah udah nggak berlaku kayaknya sekarang nih. Ah, udah. Aduh, gimana mau kelar corona ya? Tapi gua kesana juga sih. Ya lu parah, nggak pakai masker lagi lu. Aduh. Lah, Lih, ini apaan, Lih? Nah, sama nih baju juga, Om. Gua habis beliin bapaknya si Nasir baju nih sama si Nasir nih, peci. Pengen buat peci merah katanya dia. Lah, Lih, tumben amat lu beliin Nasir sama babanya ginian. Ya iya, Ung, lagi ada rezeki aja gua. Gua juga kan banyak banget salah sama babanya Nasir. Ya sama, gua juga banyak banget salahnya. Ya kagak, Ung, salahnya banyakan gua. Gua tiap hari bikin dia marah. Oh iya ya. Ya hitung-hitung lebaran kan gua sekali minta maaf, kali aja dia maafin. Hitung-hitung nyogok. Ya. Ung, tadi lu di Bajar naik wahana apaan aja? Kagak, gua kagak naik apa-apa, ngeri gua. Apalagi kora-kora tuh. Wah, deg-degan. Ah, cemen lu mah. Gua nih kalau ke Bajar, wahana yang ekstrim-ekstrim, gua taikin semuanya, Ung. Emang apaan aja yang lu taikin, Lih? Kuda-kudaan. Terus? Kuda-kudaan. Lah terus? Kuda-kudaan. Oh, kuda-kudaan. Lah gua juga berani itu mah. Ya, kali gitu. Ya kuda-kudaan juga sebenarnya ekstrim, Ung. Ekstrim gimana sih, Lih? Lah kalau tuh kuda-kudaan yang di kemi diputer, lagi gue tunggangin, terus dia lari, gue dibawa kabur. Siapa yang mau nolongin gue? Oh, les aja lu kayak bajai, pinter banget lu. Lih. Tapi emang kalau dipikir-pikir ya, kita banyak banget salahnya sama bapak si Nasir. Dari kita nyolong di empang dia, kita nyolong manggahnya, si Nasir kita kejar nangis. Coba itu, Lih. Parah. Nah itu dia, Ung. Makanya gue beliin dia beginian nih, biar dia bel lagi hatinya sama kita. Iya, Lih. Ada benernya juga sih lu beliin kayak beginian. Ya iyalah, gua. Kenapa sih? Apa yang geter banget ini? Masa Allah. Nah, gua. Halo, assalamualaikum. Ya, Nyak. Nah, bisa ini megang telepon. Biasa megang gagang panci doang. Hah? Pulang? Iya dah. Iya, saya juga udah beli sesuatu nih buat Nyak nih. Ya, tunggu ya di rumah ya. Iya, Nyak. Kenapa nyalu, Om? Oh, no, Nyak gua no. Katanya nggak bisa matiin AC, lagi merengket aja. Ya lagi lu mah ada-ada aja. Nyalu beliin AC ada. Udah, aku buru-buru ya. Yaudah, hati-hati lu. Ya. Ung, Jiung ada-ada aja dah. Lah nyaknya dibeliin AC ada. Aduh, sendirian lagi gue ini. Ini baju bagaimana ini nganterinnya sama peci? Masa lo, bingung amat gua. Kulit. Wah, si Nasir noh, pas bener. Sir, sini lu. Wah, Bang Mali, ngapa bang? Sini lu duduk, gue punya sesuatu buat lu. Sini. Sesuatu amat. Emang sesuatu apaan bang? Nih, tuh gue punya peci tuh buat lo, baru nih. Ah, beneran bang? Emang Nasir lagi pengen peci ini bang? Nah, iyalah, dipakai ya, buat sholat tapi. Ya pasti bang, sholat mah kagak boleh ditinggalin. Nah, betul tuh Sir. Yaudah, Nasir cobain ya bang. Ya. Pas bang. Tuh kan. Tambah ganteng Sir pakai peci itu. Iya bang, makasih ya Bang Mali. Iya Sir. Oh iya, baba lu ada di rumah? Ada bang, emang apa? Ini, gue mau nitipin ini baju. Lu kasih ya ke baba lu. Ah, abang aja yang ngasih bang. Masa saya sih? Yaudah, ntar gue ngasih dah Sir. Lalu mau kemana sekarang? Nasir mau ke rumah teman Nasir bang. Yaudah, Nasir pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lu. Iya. Ah. Ini baju gua anter aja dah ke rumah si Nasir ya kali ya. Pas banget si Bapak. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Lalu ada tumben amat. Iya nih. Aduh. Lah, lu tumben amat nih. Bawa apaan itu? Ini, Mbak, lagi ada rezeki nih saya. Beliin bawa baju. Hah? Baju? Lah emang lu punya duit? Ada, Mbak, lagi ada rezeki saya. Nih, Mbak. Baju apaan ini nih? Yang bener aja lu ngasih gua baju. Baju buat lebaran itu, Mbak. Bagus. Mudah-mudahan Bapak demen ya. Lah, gua mah girang banget dibeliin baju. Mana mau lebaran begini. Lu mah buaya bener sama gua. Ya, Mbak. Saya mah kan jarang-jarang beliin Baba ini. Ya lu, Li. Lu mah buaya bener dah sama gua. Mau jarang-jarang orang kayak lu. Bukan jadi terhura, salah, terharu maksudnya. Emang lu doang yang prihatin, salah lagi prihatin, perhatian maksud gua. Ngomong bibir belibet mulu dah. Udah bang, gak usah pakai nangis, kagak pantas banget udah tua. Baba mah kalau nangis kok dari hidung airnya. Ya ilah Li, lu mah ada aja. Emang lu kira gua ingusan? Kagak bang, bercanda saya mah. Ya udah, tuh baju ntar dipakai ya buat lebaran. Tapi ntar aja bukanya, saya mau pamit dulu. Lu buru-buru amat nih. Ntar-ntaran dulu, no, biji ketapang belum gua keluarin. Udah, gak usah bang, ntar aja simpen buat lebaran. Saya balik ya. Oh, yaudah dah, kalau lu mau balik mah. Makasih nih, gua sebelumnya. Iya, Mbak. Yaudah, saya balik. Assalamualaikum. Yaudah, waalaikumsalam. Hati-hati lu. Iya, Pak. Alhamdulillah, gua dapat baju lebaran juga akhirnya. Ah, gua sedengin dulu kali ya. Pantes kagak nih gua? Baju kembang-kembang begini. Lah, ini mah baju apa ini ya? Kayak baju wadon ini. Wah, bener-bener si Mali. Ikhlas apa kagak dia mau bagi gua? Ah, samperin lu dah. Ah, si Mali dah ah. Masih baju. Ah. Alhamdulillah, nyampe juga tuh baju ke tangannya si Baba. Mudah-mudahan dia demen dah tuh baju. Wah, no dia no si Malinya. Leh. Ngapa, Mbak? Lah, Baba ngapa itu pakai baju wadon? Baju wadon. Ini baju dari lu nih tadi nih. Hah? Baju dari saya? Lah saya kagak beliin baju kayak begitu, Mbak. Kagak beliin yang begini apa gimana sih, Lih? Emang tadi dari lu ini langsung gue sedengin. Hah? Waduh. Jangan-jangan emang bener-bener mau ngerjain gua kali lu, Lih. Hah? Sumpah, Mbak. Ini tidak seperti yang Anda bayangkan, Mbak. Lah, lalu apa yang sebenarnya terjadi, Lih? Aku pun tak tahu, Babanda. Lih, tolong. Apa yang kamu lakukan itu? Jahat. Ya ampun, Babanda. Tidak seperti itu, Babanda. Aku kecewa sama kamu, Lih. Kok jadi begini sih? Nah, loh, ya kagak tahu, Mbak. Mau kemana lu, Lih? Kabur lagi. Ya Allah, Lih. Tega banget gue dikasih baju wadon begini dah. Yang kucel aja gue sih terasa. Kayaknya di situ ada pasar malam nih. Ah, gue buat beli. 1, 2, 3, yes. Lah, tumben amat lo beliin baju sama salah. Au! 1, 2, 3, yes. Lu dulu Mali. Kali aja gue minta lu ribet. Lah, apa tadi gue ngomong? Oh iya. Ya kali aja gue kepotong tadi, lu gimana sih? Itu udah bener. Iya, Ung, lagi aja. Salah. Au! Iya, Ung, lagi ada. Ih. Iya, Ung, lagi ada rezeki aja gua, makanya pengen beli Lah, lu mah harusnya begini ya. Lu kok gua banyak salah. Astagfirullahaladzim. Ya kagak, Ung. Iya, Ung. 2, 3, yes. Apaan aja yang salah. Au! Nggak bisa matiin AC. Ya lagi lu ada-ada aja, nyalu dibikin salah gua. Ya, yes. Ya udah, Nasir pakein ya, Mbak. Pakai. Yes. Oh, abang aja yang ngasih. Ya udah, ntar gue ngasih. Nasir mau ke taman. Halo, Lih. Lu mah tega lu. Emang lu doang nih yang prihatin. Prihatin salah lagi. Perhatian. Gue jadi terhura. Salah. Terharu. Udah prihatin bener. Aduh, prihatin salah lagi. Perhatian sama gua. Si Nasir mah. Salah. Au! Emang bukan Emang lu doang yang peritanya sih, Aduh, emang lu doang, Lih. Kita ulangin. Lupa. 1, 2, 3. Lah, lalu apa yang sebenarnya ulang? 2, 3. Lih, tolong. Apa yang kamu lakukan? Salah. Au!